Ketik-ketik gua antop, mau ketik-ketik di antop, ketik. Ada aja po. Kalau diantup kan bengkak po itu. Wah. Ini resiko di bawah punan ceramah. Oh iya, diantup ntar. Bu. Ya Allah. Perasaan saya mandi tadi baru sibat kok. Wih kopi. Untung gituan bang, ketik-ketik. Kalau kuanggung lah, kuanggung mau berarti disantet gue. Bu. Nah, terus ini. Lu sini aja temenin apa gue jagain sini tuh. Saya lihat di mana-mana pada dijagain udah berdiri. Nah kan sekarang ulama harus dijagain. Wah. Iya. Bu. Terus ini. Lawat, Mbak. Jadi orang ngeliatin gua, ngeliatin dia. Nuh kumisnya tebel banget lagi. Kumis kayak pagar kecamatan. Udah situ bang. Pak RT, makasih. Pak RT ngapa itu? Itu lagi ngerogoh kantong aja. Mau nyawer. Ya Allah. Bu. Bu. Selawat. Tuh, selawat. Selawat. Nanti kita kan dikumpulin di akhirat, po. Emang kagak dikumpulin? Kumpulin ntar hari kebangkitan. Masing-masing kita bawa diri, anak gak kenal orang tua, orang tua gak kenal anak, bini gak kenal laki, laki gak kenal bini. Wah, udah po, masing-masing bawa diri. Matahari sejengkal di pala. Matahari sejengkal. Nih di pala kita, matahari. Kalau sejengkal begini panas udah pasti, po. Kehausan udah pasti. Sekarang aja matahari jutaan kilometer panasnya luar biasa. Ini kadang matahari nggak nongol aja nyelekep banget kita. Bener, po. Apalagi sejengkal di kepala kita, panas sudah pasti, haus sudah pasti. Kita mati kagak bawa air, mau nyari air kemana di sono? Caranya bawa duit, kagak ada yang jualan air. Tapi disediain oleh Allah bagi orang yang rajin sholawat. Apa yang disediain buat kita? Hauduka saufil mubarrad wirduna yauman nusyuri. Allah sediain telaga Kautsar buat orang yang rajin sholawat cinta sama Nabi. Kita minum seteguk dari air telaga tersebut, nggak bakalan haus buat selama-lamanya. Makanya kalau ada orang nggak demen maulid, nggak demen selawat, biarin sono dia kecekek, rasain kagak ada yang nolongin po, dia kausan, syukurin. Naudzubillah min. Maka kehebatan solawat luar biasa. Kita baca setiap hari. Bahkan baca solawat salah satu rukun di dalam kita menjalankan ibadah solat. Bu, kalau nggak ada baca solawat, kagak sah solat kita. Selawat Nabi Zainal Anbiya, Azkal Azkiya, manusia paling bersih di antara yang bersih. Ini kehebatan Nabi. Apalagi kemuliaan akhlak Nabi di situ tertulis di rawi, kita lihat orang yang rajin sholawat udah disediain. Al Imam Syekh Ja'far Al Barzanji menyatakan, al jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Tuh, itu baca rawi zaman tahun jebot. Di ujung harapan At-Taqwa masih begitu lagunya, po. Sampai sekarang enak ya Bu ya. Masih sekarang kita baca. Sekarang udah macem-macem bocah baca maulid. Dulu mah kita habis maghrib latihan tuh depan musola, listrik belum masuk ya po. Rombongan sono latihan berjanji bocah, rombongan sono ada emak-emak main rebana, latihan rebana. Habitaku intaha umri, lagu dulu, orang dulu. Orang dulu po ya. Iya tuh resep kita latihan berjanji, ngapal dulu, dihafal tuh. Makanya dinyatakan di rawi, al jannatu bermula surga, wa na'imuha beserta kenikmatan surga. Disediakan wa sa'dul lima yusalli wa yusallim wa yubarik, disediain buat orang yang rajin sholawat, cinta sama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka beruntung kita sebagai umat Nabi, satu-satunya Nabi, satu-satunya Rasulullah yang namanya disebut berpahala hanya baginda Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jangan berhenti-berhenti selawat, po. Jangan berhenti-berhenti selawat.